आकाशवाणी कोहिमालो इतिजा वेलाय बिदे हायकेलोनिसम को बोथानी आज सकतेन पावतोनो पैनी आतो शक्ला सबसनी मैरंग किलोंसो निफ्रियो ये चोकोकिनी मलकेपु इंक्यूबेशन सेंटर खाखवेसा शामोटो डिस्ट्रिक्ट लो टीम लोखे हेक्सा खतोनिकिनी नमकुचिन लो लोनी शाक्यु ओंगनो इनुमरेटर सेंटर सुपरवाइजर्स खोलो आचाला चो कोकफेचानी दिमापुर जाकिम खोये आंगाई लिम लाखि शिपथावेस क्यू किमेलोना आसल लाखि गालबा इतेया सकते कोकपो सरे पसनी Irana Nagale Medang Kilonson Nifriono, Tolbe Dimapur District Law, Trokokini Mlalkipu Kakitsere, Itare Chumokidima and Mokokjunglo, Trokokini Mlapilpikipu, Incubation Center for Food Processing, Aung Jutolona Kakitsipi. Center Hipokoye, SASCI, Kapolono, Industry Auloko, Shikumtos and Itare, Nagam Yesajul Hotzingi, Aljelo, Pukupea Chikulo, Shikhetzinki Kimjilono, Mlazipi. Al Kichimko Kupu Hakitsere. Amtami kim khelve ana ala shilpen ki ongno akimji shakyulo lotem khobilere awo kutsu I khisik thelkepo kokphelu lono alki ashopu khobelure khulkepo lage phulmai sakyure pe I khikum to zibi Shamoto district okinglo khatoniki namkutsin lo tim lokho heksa lone akyo ongno enumerators and supervisors kholo atala tsugo kokphe ko huitwa hiye tim lokho heksalo Kiu Kishil Mai Sakino, Iti Agil Mai Sakiko Vihupe, Kokpezani. Pantung Arikumbaye, Achiplono Tim Loho Hexa Lulmai Sakupitz, Koangu, Census Kikilono, Abokoha Tukupu Jeli, Shekhonanipi. Kakakila Pana Akano Lots of Uno Kokpeluani, Tibadolo, Supervisors Panum Kupungu, Anna Akano Lobdino Enumerators and Panonge, Apineto Kupuju, Kokpeluanan Kuripizani. Irena Dimapur Zakim Koye, Dimapur lo Azo Angai Limlaki, Ampe Chirdi Shakyu Shiptavis Kimelano, Tim King Galvipa, Kyugoitari, Akturi, Asilakiri Galvani. Timi Cholim Hipoje, Akankokba au Ipeni, and a Paye Ampel Hotsota Chishiva, Paye Residency Colinlo Hosvekimi, Pakalki Bharatia Nyenya Sanhita and Pokso Yazakikalono Kalupi. SIT Mkono Hipo, Kes Vehulo, Churkunya Polsa PP. Union Health and Family Welfare Kilonso Jagat Prakash Nadano, Ishi Delhi Akteolono, PMSMA, Ampechiri Kupula Akyu Kupo Kakhitsipi. Pradhan Mantri Surakshit Matritva Abhiyan, Hipo Ampechiridolo, Toklushiri, Successhil Q Piniri, States and Union Territories Kamtsilo, Otol Q Veklari, Kamsalono Ajil Toku, Kuputsa Chekyu Behupe Klani, and Apolak Chelo, Poacheko, Tipogolo, Akibolum Kovleri, Akupu Hipoko, Lulmai Saku Vehupe Hitzipi. Kashvani Kohimaye, Olo Asakite, Jeleko Sachekulo, Nong X handles Air News Alert and Air/Kohimai Poko, follow Shen of Asakto Papashin Lanani. Nong News and Air Apps and Itari YouTube Air News Kohimalanari, Asakteko in Yulanani. Nong Akashvani Kohimalano, Asakte Pizza Kuchlani. Irna Kilonser Higher Education and Tourism Temjin Imna Alongno Mokokjong Fazi Ali College Lo Akipiki Bocho Rusa Kini Troksu Abo Kapolono Pekholkyu Kakhitsipi Akapolo Kilonser na Pikino Hiye Alapa and Nagaland Jepekano Tula Kyu Kiki and State Lo Kyu Mo Kapnakyu Kahapu Rusa Kini Troksu Abo Kapo Hipo To Kalo Shikhelvekyu Shanipi Pana Pikino Itari Project BT Akte PM Usha Kiki Model College BD Tsem Newland Noklak and Shamatolo Shekhanye Tsepankina Hipo Vehulo Tuli and Chumogidimalo Principal Holono Puleza Capi and a Kiriteri Hipolari and Yapol Suit Venanipi Kilonser ye Ayem Pemko Shikim Tizani Ato Kilonser Narendra Modi Sakpe Holono College so Shekhelpenke Akupupe Pesculo Northeast Botolo Nagaland Rangno College BD Shekhelpenke Tsukuye Paktakyu KB. Toingsang District Planning and Development Board ye Akhilo Kukupsa Irana Shilu. Akakupsala Pantong Lichongla Tongpi Rutsano. Ala Compulsion Kupsal Kulo Paye Tubadzu Hinekha Jeli. Akikti Shiri Pectil Mai Sakyu Tishku Vecho Akolo Msumlai Ngol Kipu Vehu Pixajizipi. Akakupsalo PHE Lapare. Jal Shakti Jal Jivan Mission Lono Azasinya Sao Akiaki Kamtslo Sutsula Kyu Vihupizipi. Har Gar Jal Ipikyu Kapo Hipoye.
khatunikini mkuta che kutolono anipal so ananipi alapaye swachh bharat mission beholono apainalo mthemre khilu tabat zpektilu ishul ma sakyu behupicipi tisha kila akpolo superintendent of police ye potigalono bishikhiva chekyu behu kasaje zepi pana pikino khatunikini mku kinyungala oka kro che khakhe ameki ke sholbe die bishikhen truvesku taun aga ksam khoye potigalono bishikhe chekyu hepo beholo koto kol pinke goto zepi Egana parent law district planning office mlakhel kyuye deputy madam councillor for planning and transformation TR Zeleng na khakhetsibi akapolo Zeleng na pikino district law ai kipe shikum tole na aga kacham ko bihu pai khatave sulkipu nepa lusul vaipi pana pikino hiam hip obecho akapo shipeno thukupu kapo pekcho nanibi yepekana kupu kapo tsekyulo akikishi peitha thena ako kipulo pethal mai sakyo pes kasaje sepi paye alapa jelvilare kirtere putata kamlapuye atitro shere mlavets mai sakyo pizza paye pantong kungoki akitheu botolo mlakhibe paakyu botolo ye apuri kolovena a kasam kho vepulo kumkhol kepushil mai sakyo vere pizipi akapolo parent pantong hiazu meruye khatspu alapadolo mtazo thukupu nepal sulu ana akhotono alkichi lagla shikhte chulma sakyu bhupe ikhechepi kohima pantong bi henok buchen ye lokho lapha animal husbandry and veterinary service laphano thizama phu kohimalo awo kitiye african swine fever lono thani ep cherpelkyu pe phechkyu bhupe oto chre awo kus akyu botolo kilometer lakhi doloye aksa akyu botoi piki hinani ana kilometer chiri boto dolono chero akyu boto shinan kyu pichani chero akyu botolo ye awo akhshagna ashishagna mo pe khoyge pe munje lakha akyu ri pichani ishi sakte ko pikshaka veri itaga class outlak bidesni meran kilonson nifriyo ye chukukini mlalkepo incubation center khakhwetsa Shamato district law timlo kho heksa khetonikini mkutsin lo lone shakyu rongno enumerators and supervisors kholo atala tso kokphetsani dimapur zakim khoye angai limlaki shipthavets kyu kikimelona aslaki galwa ishi saktet podo iteyenongno simshashum khobecho alokshele pekyu chulani